Muaj ib hmo, hmo ntawd yog ib hmo uas qaim qaim hli tag zog, lub hli ces ci nra paug xwb. Ces hmo no ces nyob rau puag nram xeem Thoj nkawd lub zos, xeem Thoj tab tom npaj zoj zeeg yuav tuaj mus ntsib nkauj Hmoob rau puag pem nkauj Hmoob nkawd lub zos toj siab ntag. Ces nyob rau nram xeem Thoj nkawd zos tuaj rau puag pem nkauj Hmoob nkawd zos, ces tuaj li ib xuab moos ntau kev mam li tuaj txog nyob rau pem nkauj Hmoob nkawd zos. Ces lub sij hawm thaum no ces twb tav li lub caij 4 moos ntau yuav mus rau 5 moos ntawd lawm. Ces xeem Thoj thiaj li sawv kev tsees tuaj puag nram xeem Thoj nkawd zos, tuaj rau pem nkauj Hmoob nkawd lub zos lawm. Ces tav li lub caij 6 moos ntau yuav mus rau 7 moos ntawd, xeem Thoj mam li tuaj txog nyob rau hauv nkauj Hmoob nkawd zos. Ces xeem Thoj txawm tuaj tshwm plaws rau puag tim nkauj Hmoob nkawd ntug zos. Ces xeem Thoj txawm nraj nraim los rau hauv zos, txawm nraj nraim los mus rau ntawm nkauj Hmoob tsev. Ua li cas nyob rau zaum no xeem Thoj tuaj txog, ua li cas yuav muaj tib neeg nyob coob coob nplawg ntias ntawm nkauj Hmoob nkawd qab tsib taug xwb. Ces thaum no twb ua rau xeem Thoj poob siab zoj lawm. Xeem Thoj xav zoj rau hauv siab hais tias ib tsam ho yog nkauj Hmoob yuav txiv thiab. Ces thaum no xeem Thoj thiaj li nraj nraim mus txog ntua rau tom qhov rooj tag, xeem Thoj mam li ntsia kiag mus rau hauv tsev. Ua li cas yog nkauj Hmoob yuav txiv lawm tiag. Nkauj Hmoob tab tom zaum rawv saum tus rooj tshoob rooj kos, nrog kiag nws tus txiv zaum ua ib khub rau saud. Ces thaum no xeem Thoj mob mob xeem Thoj lub siab, xeem Thoj ces txawm ua kua muag teev yees lawm xwb. Ces thaum no xeem Thoj thiaj li khiav kiag los mus rau tom ntej zog no. Xeem Thoj thiaj li ua lub me kua muag poob ncua nthav poob dawb vog rau hauv av, mob mob xeem Thoj lub siab, chim chim xeem Thoj lub plawv tag zog. Ces xeem Thoj thiaj li tig loo khiav los mus rau puag nram xeem Thoj nkawd zos lawm. Ces nyob rau lub sij hawm xeem Thoj rov qab los txog rau puag nram xeem Thoj nkawd zos, ces twb tav li lub caij 7 moos ntau ntawd xwb. Ces xeem Thoj los xav pes tsawg laj pes tsawg lwm los ua li cas xeem Thoj yeej tso tsis tau nkauj Hmoob tseg li lawm. Ces xeem Thoj mob mob siab tas zog, xeem Thoj ob lub me kua muag nim ntws si ntawm xeem Thoj ob sab plhus. Ces xeem Thoj kuj muaj ib tug phooj ywg nyob rau ntawm xeem Thoj nkawd lub zos ntxeev rau sab roob nraud thiab. Ces xeem Thoj thiaj li taug kev tawm mus ntsib nws tus phooj ywg ntawd lawm. Ces thaum lub sij hawm xeem Thoj mus txog ntua rau puag nraum nws tus phooj ywg lub tsev, ces xeem Thoj tus phooj ywg ib tug kwv txawm tawm plaws hauv tsev tuaj, hais kiag rau xeem Thoj hais tias, Koj tuaj los phooj ywg xeem Thoj? Ces thaum no xeem Thoj kuj teb hais tias, Kuv tuaj kawg mas, es koj tij laug ne, hnub no koj tij laug mus dab tsi lawm, es tshuav koj ib leeg nyob hauv tsev lawm xwb? Ces thaum no tus kwv ntawd thiaj li teb rau xeem Thoj hais tias, Twb yog kuv tus tij laug mus nqis tsev hais ib tug hluas nkauj nyob rau puag pem lub zos toj siab uas kuv tus tij laug neb ob leeg nyiam nyiam mus tham hluas nkauj ntawd coj los ua kuv tus tij laug poj niam no. Es kuv tus tij laug thiab cov txiv hlob txiv ntxawm nkawd thiaj li mus nqis tsev hais tus hluas nkauj ntawd rau kuv tij laug rau puag pem lub zos toj siab pem lawm, es hauv tsev no thiaj li tshuav kuv ib leeg nyob lawm xwb. Ces thaum no xeem Thoj poob siab nthav, xeem Thoj xav zoj rau hauv siab hais tias ib tsam ho yog xeem Thoj tus hluas nkauj uas yog nkauj Hmoob ntawd thiab. Ces thaum no xeem Thoj thiaj li nug rov qab rau tus kwv ntawd hais tias, Es yog li tus kwv, koj tij laug mus nqis tsev hais ib tug hluas nkauj nyob rau puag pem zos toj siab no, koj tij laug puas qhia rau koj hais tias tus hluas nkauj ntawd lub npe hu li cas thiab nws yog leej twg no? Ces thaum no tus kwv ntawd thiaj li teb rov qab rau xeem Thoj hais tias, Kuv tus tij laug los kuj tsis qhia rau kuv thiab, tab sis kuv nug kuv niam no, kuv niam kuj qhia rau kuv hais tias kuv tus tij laug nkawd yuav mus nqis tsev hais ib tug hluas nkauj muaj lub npe hu hais tias Nkauj Hmoob no. Es kuv tus tij laug nyiam tus hluas nkauj muaj lub npe hu hais tias Nkauj Hmoob no heev li, es kuv tus tij laug thiaj li hais cov txiv hlob txiv ntxawm nkawd thiaj li nrog kuv tus tij laug mus nqis tsev hais tus hluas nkauj ntawm no rau kuv tus tij laug yuav ua poj niam no. Ces thaum no xeem Thoj paub kiag lawm hais tias yog nws tus phooj ywg mus nqis tsev hais yuav nws tus hluas nkauj lawm ntag. Ces thaum no xeem Thoj ua ib siab tu siab nrho rau nws tus phooj ywg ntawd, xeem Thoj thiaj li tig loo rov qab los mus rau puag tom xeem Thoj nkawd zos lawm. Ces thaum xeem Thoj los txog ntua, xeem Thoj kuj mus ua hauj lwm tsuag tsuag tag nrho, noj hmo tag nrho xwb ces xeem Thoj kuj nce kiag chaw pw lawm. Ces Xeem Thoj pw pw ib nyuag chim, yuav ze rau ib tag hmo ntawd lawm, Xeem Thoj txawm ua npau suav pom Nkauj Hmoob thiab Xeem Thoj nkawd txoj me kev sib hlub yav tag los, nkawd nim sib sib hlub hais lus luag ntxhwj ntxhi xwb. Ces thaum no ua rau Xeem Thoj tsim dheev rov qab los. Xeem Thoj ob lub me kua muag ntws si ntawm Xeem Thoj sab plhu los ntxoom hauv ncoo tag lawm. Ces thaum no Xeem Thoj mam li ua tib zoo mloog no, ua li cas muaj suab neeg ces qw ntshoo nrooj los hla txoj kev pem Xeem Thoj nkawd qaum zos los mus lawm. Ces thaum no Xeem Thoj mam li tawm plaws rau nraum zoov, taws kiag Xeem Thoj lub teeb, khiav ceev ceev mus txais kev tos nyob rau puag tim dawm laj roob tid. Ces thaum Xeem Thoj mus txog ntua rau tim dawm laj roob tid, ces cov tib neeg coob coob uas qw ntshoo nrooj ntawd ces twb tsis tau los txog ncua kev ntawd. Ces thaum no Xeem Thoj saib zoj rau pem qaum kev, muaj ib tsob nyuag tauj ntxhw nyob rau pem, ces Xeem Thoj thiaj li nce tsuag tsuag mus nkaum kiag nyob rau pem tsob tauj ntxhw pem lawm. Ces ib nyuag pliag ces txawm pom cov tib neeg coob coob uas qw ntshoo nrooj ntawd los txog ntua rau ntawm ncua kev ntawd. Ces Xeem Thoj mam li ua tib zoo ntsia ib tug dhau mus rau ib tug, ib pliag xwb cov tib neeg coob coob ntawd dhau ib nrab rau tom ntej lawm. Ces Xeem Thoj mam li pom kiag Xeem Thoj tus phooj ywg tuav rawv Nkauj Hmoob tes uas yog Xeem Thoj tus hluas nkauj ntawd los mus dhau kiag rau tom ntej lawm. Ces Xeem Thoj tos tos ib nyuag pliag cov tib neeg coob coob ntawd los mus dhau tag ntxeev rau sab roob nraum lub zos ntawd lawm, ces Xeem Thoj thiaj li nqis plhuav los rau hauv kev no. Ces Xeem Thoj thiaj li taug kev rov qab los mus rau tim zos, ces Xeem Thoj thiaj li nraj nraim rov qab los mus pw lawm. Ces zaum no Xeem Thoj pom hais tias yog nws tus phooj ywg mus yuav nws tus hluas nkauj lawm tiag tiag, ces Xeem Thoj ua ib siab tu siab nrho rau nws tus phooj ywg ntawd lawm. Ces Xeem Thoj thiaj li ua ib siab so kiag kua muag tu siab nrho, ces Xeem Thoj thiaj li tsaug zog lawm. Ces nyob rau tag kis Xeem Thoj sawv tsees los txog no, Xeem Thoj tus phooj ywg ntawd twb so tau ib tsab ntawv rau ib tug kwv nqa tuaj rau Xeem Thoj. Ces thaum no Xeem Thoj mam li txais nkaus daim ntawv los txog ntua, ces tus kwv ntawd thiaj li rov qab lawm. Ces Xeem Thoj mam li rov qab los rau hauv tsev, Xeem Thoj mam li muab kiag daim ntawv ntawd los nthuav kiag saib no, ces nws tus phooj ywg ntawd txawm sau hais tias, ntawm no kuv yog koj tus phooj ywg, hnub no kuv mus yuav tau nyab tau pauj tau sev lawm, es thov caw koj tuaj nrog kuv koom kev lom zem haus dej haus cawv li ib hnub tso, es koj muaj dej muaj num dab tsi los koj mam li rov qab mus ua nawb, Xeem Thoj. Ces thaum no Xeem Thoj muab tsab ntawv ntawd nthuav los nyeem tag, ces nws tus phooj ywg kuj sau li ntawd xwb, ces nws thiaj li muab zuaj tsuag tsuag ua ib pob muab hlawv kiag rau hauv qhov cub lawm. Ces ib pliag Xeem Thoj noj tshais tag nrho, Xeem Thoj thiaj li xav zoj rau hauv siab hais tias, yav tag los mas yog yus tus hluas nkauj tiag, tab sis hnub no twb yog lus poj lus sev lawm tiag, ces yus yuav tsum tau mus koom nws rooj tshoob ua zaum tu moo ntawm nws thiab kuv, thiab ua zaum kawg ntawm kuv thiab nws txoj kev sib hlub tso pov tseg kom tag nyob rau hnub no, es yus thiaj li tsis mob siab ntxiv lawm. Ces thaum no Xeem Thoj thiaj li npaj zoj zeeg tag nrho, Xeem Thoj thiaj li nraj nraim taug txoj kev mus koom nws tus phooj ywg rooj tshoob nyob rau puag sab roob nraud lawm. Ces Xeem Thoj kuj mus nrog nws tus phooj ywg koom dej koom cawv haus dej haus cawv tau ib hnub yuav tsaus ntuj, ces Xeem Thoj qaug qaug tas zog, ces Xeem Thoj thiaj li taug kev rov qab los mus tsev lawm. Ces thaum lub sij hawm Xeem Thoj rov qab los txog ntua tsev, ces Xeem Thoj thiaj li mus qhau kiag cev pw lawm. Ces Xeem Thoj kuj nyob nyob los tau tom qab no, muaj ib hnub, hnub ntawd yog ib hnub uas tshav ntuj heev li, lub ntuj ces xiav lus, pom me huab ces khiav rwv zws saum ntuj xwb. Ces hnub no Xeem Thoj kho kho siab tas zog thiab mob mob siab, ces Xeem Thoj txawm mus de tau peb tug ntsis tshuaj kuaj tawg hnyuv coj los noj tag, ces Xeem Thoj mloog zoo li Xeem Thoj ib ce zoo li tsis tshua muaj zog pes tsawg lawm, ces Xeem Thoj thiaj li mus qhau kiag cev pw ib nyuag chim xwb, ces Xeem Thoj txoj sia cia li tu lawm. Ces nkawd thiaj li muab Xeem Thoj coj los ua qeej ua nruas ua dab ua qhua tag, ces nkawd thiaj li muab Xeem Thoj lub cev kwv coj mus faus lawm. Ces Xeem Thoj txoj me kev hlub nkauj Hmoob ces loj tshaj li Xeem Thoj txoj sia thiab loj tshaj li lub ntuj, ces Xeem Thoj thiaj li ua ib siab qaug mus rau av luaj quas lawm. Ces nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, Xeem Thoj thiab Nkauj Hmoob nkawd txoj kev sib hlub ces tsuas los xaus tso tseg li no xwb. Es ib tsoom phooj ywg nej txhua tus npaj siab mloog txuas ntxiv rau yav tom ntej seb kuv dab neeg Hmoob zoo tshia no puas npaj tau Xeem Thoj thiab Nkauj Hmoob nkawd tiam ob coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke lawm. Ces txog thaum kawg no kuv dab neeg Hmoob zoo tshia no thov foom ib lo lus zoo kom nej tsuas muaj ntsij txoj kev noj qab nyob zoo. Yog thaum nej mloog tag kuv zaj dab neeg no lawm, ces kuv dab neeg Hmoob zoo tshia no tsuas thov kom nej tsuas muaj ntsij txoj kev noj qab nyob zoo nrog lub me suab luag, es ua laj ua kam ua laj ua luam ua dab tsi los kom tau raws li lub siab xav, es peb mam li mus sib ntsib dua rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Nyob zoo nej txhua tus, peb mam li sib ntsib dua.